Dia ada aja udah masukin kompas lah media. Suasana malam takbiran di kediaman Habib Hasan Citayam. Ibu semua pada kumpul, bapak-bapak semua juga. Udah pulang, udah pulang. Ya, suasana di malam takbiran ini Habib Hasan membagikan
tulisan مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب aduh ya orang lagi لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر aduh ya orang lagi لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر